Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Puji syukur alhamdulillah kita masih diberi kesehatan untuk bertemu kembali di channel Kalampedia. Semoga kita selalu diberikan kesehatan dan keberkahan yaitu berkariski yang berlimpah dan berkah umur oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Yang namanya manusia pasti sebagian besar memiliki hutang. Kalau sudah mempunyai hutang, wajib dibayar. Jika tidak terselesaikan di dunia, urusan utang piutang akan berlanjut di akhirat kelak. Tidak dipungkiri, siapa sih yang ingin memiliki hutang? Namun karena keadaan ekonomi lah, membuat seseorang memilih jalan tersebut. Yaitu utang piutang, tapi di dalam Islam tidak pernah melarang umatnya untuk berutang, namun dianjurkan untuk tidak menunda pelunasannya sesuai waktu yang telah ditentukan. Sebab hukum membayar hutang adalah wajib, oleh karenanya selain berusaha mencari solusi perlu diketahui juga ada amalan yang bisa dilakukan agar terbebas dari lilitan hutang. Ada cerita dari sahabat Nabi, yaitu Mu'adz bin Jabal radhiyallahu anhu. Suatu hari, sahabat Mu'adz bin Jabal tidak hadir dalam sholat Jumat. Usut punya usut, ternyata Mu'adz bin Jabal bersembunyi di dalam rumahnya karena ada orang yang hendak menagih hutang kepadanya. Lalu kemudian Rasulullah mengajarkan amalan agar Mu'ad bin Jabal terbebas dari jeratan hutang tersebut. Kemudian Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam mengajari Mu'ad untuk membaca surat Ali Imran ayat 26 sampai 27 dan doanya sebagai berikut. Yang artinya, katakanlah: "Muhammad, wahai Tuhan Pemilik kekuasaan, kau berikan kekuasaan kepada siapapun yang kau kehendaki, dan kau cabut kekuasaan dari siapapun yang kau kehendaki. Kau muliakan siapapun yang engkau kehendaki, dan engkau hinakan siapapun yang engkau kehendaki." di dalam kekuasaan Engkau lah segala kebajikan. Sungguh, Engkau Maha Kuasa atas segala sesuatu. Dan di ayat ke-27 yang artinya, Kau masukkan malam ke dalam siang, dan kau masukkan siang ke dalam malam. Kau keluarkan yang hidup dari yang mati, dan kau keluarkan yang mati dari yang hidup dan kau berikan rezeki kepada siapa yang kau kehendaki tanpa perhitungan. Surat Ali Imran ayat 26 sampai 27. Engkau adalah Zat yang Maha Pengasih dan Penyayang di dunia dan akhirat. Engkau berikan apa yang kau kehendaki dari keduanya dan engkau jaga apa yang kau kehendaki dari keduanya karenanya lunasilah utangku. Di akhir riwayat, Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam menegaskan ulang, andaikan kamu punya hutang emas sepenuh bumi, niscaya Allah akan melunasinya darimu. Riwayat Ja'far bin Muhammad al Mustaqfiri. Selain riwayat al Mustaqfiri tersebut, juga terdapat riwayat lain dari ijazah doa pelunas hutan dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada Muadz bin Jabal di mana Muadz disarankan untuk membaca doa ini Ya Allah zat yang membukakan solusi keprihatinan yang membukakan solusi kesusahan yang mengabulkan doa orang yang terdesak zat yang maha pengasih dan penyayang di dunia dan di akhirat. Belas kasihanilah aku dalam melunasi hutangku. Dengan belas kasih yang dengannya, aku tidak membutuhkan belas kasih selain darimu. Di akhir riwayat, Muas kemudian berkata, Lalu aku terus-menerus membaca doa itu. Kemudian lunaslah semua hutang-hutangku. Semoga ini menjadi jalan keluar kepada para sahabat-sahabat sekalian yang masih terlilit hutang yang sangat besar. Amalkan setiap hari, insya Allah, Allah akan melunasinya sebagaimana Allah melunasi hutang sahabat Nabi, yaitu Muas bin Jabal.